Chwng chini life ni journey o chwng goal set khai kha hwnkhe no bahai kheno result manai, tei goal set khaiya hwnkhe no bahai khe result phai. Bono tini deep kheno chwng buchiwi nailainai. Hwnkhe ani bumung kheno Philip Jamatia, ang motivation speaker tei business consultant. Chini life journey ni o chwng tani goal set khaini nang. Bono deep khe buchini thangthani o chwng story bai kheno buchiwi naikhe bahai wngnai. Hwnkhe no story bai no chwng buchiwi nailainai. O story belai kheno powerful story. O story ni bisingo ni nini life ni turning point phano wngwi mao. Tei kwbangma borok tini haio je bugwi ma tongmani boni fact phano wngwi mao. Hwnkhe no o story no kaham kheno buchiwi nailaisinai. Hwnkhe no o story no chenglaisinai. O story o kheno khoroksa rwngsa hwnwi tongo. Hwnkhe no o rwngsa kaisa kami middle class family o no achailaha. Hwnkhe no bo jephra achai, aphuru boni ama baba rok belai kheno tongthokjak laha. Jotono bwsa achai phuru to tongthokjak, bo hai kheno bo belai no tongthokjak laha. Hwnkhe boni ama baba bono naikolmani bisingo no bono twi dului, twi tongmani bisingo no bobo twlwk, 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 twlwk khe bobo torani chenglaha. Hwnkhe torte, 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 torte bo 6 bosor jephuru kao aphuru bono school o no admission khai rwjak laha. Khe admission khai rwjagwi jephuru no school o thangani jora sokphai laha. Aphuru kheno rwngsa school hai belai kheno thangani soiliya. Kisa phano soiliya thangani. Tani khe aswk kwdwkma tongwi phaimani 6 bosor school si siya bosor hothat se school thangani. Soiliya school thangani kisa phano. Hai phano boni friends rok bo boni future, boni career no nahogwi no, bono jor jobordosti khaiwi no, bono roi soprewi no, bono school o tubui rwi rwi. Ki school o sokha hwnkhe no, kao belai kheno, aswk khe kao, ha belai khe dorok kheno kajao. Hai kheno daily, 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 daily ta hai khe jor jobordosti sopre jagwi kao kheno daily, daily school o tubui rwi jagwi le ha. Khe tubui rwjakmani bisingo mas kaisa kamani bade hwnkhe no bobo. Aphuru hwnkhe bobo loge kwtal, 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 kwtal o malaimani bai khe bobo tongthokjak thanglai school o bwkha achukmani chengha hwnkhe poriwani rok cheng salaha. Hakhe porte, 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 porte no bobo class 5 kailaha. Khe class 5 kawi bo pass wngwi jephuru class 6 kawi aphuru hwnkhe bo poriwani no twi irritate swngjak phila. Tani hwnkhe no school o thangkhe bo pore siwani, tuition o thangbo poriwani, tei nogo phaikhe bo, nogo bo jephuru phuru mano pordi, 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 pordi wngjagwi poriya hwnkhe no borok bai se busi bujak kho. Hwnkhe bo haikhe no belai no chaprwi bo phwrwngjagwi tongo. Hani bagwi no bo poriwano twiwi belai no selajakna irritate wngjak laha. Haikhe wngjagwi porimani no komok twi, komok twi porimani komok wani boni se sala. Loge rok bai malaiwi, dol bai rok malaiwi, beraiwani, khela dula rok thwngani, bono interest belai no nangjak laha. No phaikha hwnkhe le hai, pordi, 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 belai no wngjak hwnkhe pordi wngjakmani se akaijak pai phila. Hakhe porimani kom te, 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 te kheno matric jora sokla, matric o kheno fail wngna rwla, dumsa khe. Khe fail wngmani bagwi bono, boni friends rok bo haino teibo bono chaprwi, teibo bono chaprwi, bono tuition teibo kwbang rok nawi bono phwrwng phila. Pordi, pordi hino. Khe bobo twma, twma khe porila. Khe phano boni omo hai bo soitan khaini se isala aphuru hwnkhe no bo mela rogo thangmani. Horo rogo nokni wngkhai kharwi mela rok naibani, dol bai rok bai malai rok beraibani, bai hai digi kisa khne no interest wngjak thangma bo hai no. Khe bo hai khe tongmani bagwi bo haino logi bo malaio. Hai phano bo pass wngla matric, marks kom bai khe, kon mote pass wngrok kheno pass wngna rwla. Pass wngnawi bo 11, 12 bo khailaha, college bo khailaha, hakhe graduate khaina laha. Marks kom bai no graduate khaina laha. Hwnkhe bo hakhe pass wngmani pore, graduate wngmani pore kheno bo je jaga poreo, o jagani nogo phaiha, nogo phai phuru hwnkhe no, no borok bai pressure oni chengjakla. Kamai khaisidi, kamai khaisidi, mungsa bo liya, kamai khaisidi, khaisidi hwnjakla. Akhe hwnjakmani bade hwnkhe no bobo, "Ih, khaisinai," hinwi jaga jaga thangwi job naituklaha, kagoj koksongna job naituklaha. Hai phano job maliya. Tani hwnkhe no kwbangma marks kaham kaham kwbangma tongo, bono marks kom se. Tei tini hayo naikha hwnkhe le marks kwbang pha se, chakri kom mani bisingo maya se wngwi tongo. Kwbai khe bobo chakri maliya. Khe chakri ma sokliya wngwi bobo alka samung phano upai ma khaisinai he. Alka samung no no rwani chenglaha. Boni je porwi phaimani degree, je porwi phaimani o degree useless hai ta, dos rwmung tongma phano o degree useless hai wngwi thangma, hwnkhe bo alka samung rwui khayani chengwi tongkha. Hwnkhe oro jaga o ang nono swngani muchungmani. Oro jaga boni life tini hai o bo aswk chwrai phangsini porwi phaimani si o degree boni useless wng thangkha. Hwnkhe oro jaga o boni de chaya, rwngsani de chaya, haiya khe bo boni parents ni de chaya wngwi tongkha na. Hwnkhe bono nini bichar bomo hai bo nwng comments box o comment khai sai khwna khe belai no chanai. Hwnkhe no ani hisabo hwnkhe no boni ama tirok, boni parents tirok bono goal set rok hwnkhe no belai no chakha mungna bo hai ma tongo. Ta pordi, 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 pordi to hwnwi tongo. Porwi thangkha hwnkhe no ulo kotor wngwi nwng chakri kotor manai, nini future kaham wngnai, nono borok rok belai no man sonman rwnai. Bo hai hwnwi to boni buma bupha sawi no tongo. Phiya chakri mani kotor wngnani bo to kaisa goals wngya. Hwnkhe bo bono buchi manya, twma bo bono kaham khe buchi manya, hani bangni bo bono irritate wngjak thang sibo. Hwnkhe o jaga o bono kaisa goals nwng twma wng muchuk, bo hai kaisa goals bono thik khe khairok ha hwnkhe teibo ang chathothok hai jago. Tani hwnkhe no tabok suppose roni nwng nok tongo, nini nok ni tak dukan jora pha thangni ha, dukan o thangni nai ha hwnkhe tabok haino rong kha, ang nono sai ha, thani dukan thang phaigra de. Sa hwnkhe nwng ma swngma se, tani bangwi, tani bang dukan thangnai. Ei, bo hai khe no lekha pordi tong tongo. Hwnkhe tani bang lekha porina nang. Bono bo, boni parents rok bono teibo bono care khai, khai hwnkhe teibo chakhamung tei plus boni future si wngwi tongkhe rwngsa bo haino hai nije saksani responsibility nawi bobo khaikha hwnkhe no teibo chakhamung. Phiya je wngmani wng thangma ha. Hakhe no tini hayo bo alka samung khaiwi tongphila. Hwnkhe tabok wansugwi naisidi goals kwrwi wngmani bangwi chwrai phangsini simi aswk sikla jora porwi phai phano se omo hai si wngwi thango goals kwrwi wngmani bangwi. Hwnkhe tini hayo kheno chwng tini hai sikla jora tini hai chwng goals nangsok tong ha, goals khaini nangsok tong ha. Tani hwnkhe tini hayo goals khailiya hwnkhe chwng tesa bura rai thangnai. Boni pore le kuchuk saka thangani digi se lama digi agok sinai tei chini oro jaga o option kwrwi kha, regret wngani simi ni phai thangnai. Ke chwng chwrai phuru ni simi tini jora o aswk to porwi kaham khe wngjak liya, hani mangna aswk officer kotor rok bo hai rok bo wng lai man liya wngwi thangkha. Hwnkhe je tini hai regret kisa wnglai wnglai tongo. Hwnkhe no tini jora o goal swnaya kho hwnkhe le jero bura rawi regret wngwi mungsa upai kwrwi wng thangnai. Tini hai le chini thani o phan tong kho. Hwnkhe no boni bagwi no tini hayo chwng belai kheno goal set khaina nangwi tongkha. Kwbangma nugwi tongna goal set khaijak, bui dance khainai rok, chwrai chwrai rok si wng tongo, tak Justin Bieber rok hin nuk tongo. Borok le chwrai phuru se borok wng thango, tani borok goals tongo. Hwnkhe bo hai tei kheno kwbangma no joto no jan jan goals alka wngwi mao. Hwnkhe business ni twi nwng goals rok swnani muchuk tongkha. Bo hai rok no baki goals swnamnai rok nwng mane phaiya rok tongkha, idea rok phaiya wng tongkha hwnkhe chwng bai kwrwng phaima o, chwng nono baki goal set khainai help khaima o. Hwnkhe tei nwng oro jaga o kwrwngmani bagwi nwng description o link rwna, oro link o nwng click khaiwi chwng bai join khaima ha. Hakhe no baki goals swnamlainai, hwnkhe tei plus o goals no baki achieve khainai. Bono no chwng help khailaiwi, pal khe help khailaiwi chwng goals no bo achieve khailainai. Tini chini habits no swlai kha hwnkhe no chini future bright wngwi thangnai. Tani kheno Doctor APJ Abdul Kalam sawi kwlang thangmani tongo. Nwng nini life, nini future no jeswk phano change khaiwi manya. But tini nini je tongmung habits no swlai kha hwnkhe nini future change wngwi thangnai, bright wngwi thangnai, kaham wngwi thangnai. Bono sai kwlang thangmani tongo. Hwnkhe chini tongmung no chwng swlai lai sini, tini swlai lai sini, chini future no bright khaini bagwi description o link rwjak tong, click khai sidi. Kheno baksa kheno swrwng lai sinai. Gana aswk kheno hambai and wish you all the best.